odoco makatone rwoda ma waketo pi tutunu me telo wiwa. Lwak an dong pe abiloko mapol pol lok weng dong kiloko. Omyero wuye ni nen ker ba pe kidoro calo kit ma ca mukene bulu gibedo kwede-ni. Ker tye ki tipo, ker tye ki jogi madongo ma doro ker acel acel. Ka ena wun wubino iye pa tongo ka eni-ni wubino i te jok madit ma doro jo otongo ma nyinge gilwongo ni Acuku Nyamdere. Pe mito tic atata, mito ni kicung i ada. Ento ka ineno kit ma kudi ki kwaro obedo ka bedo kwede pi kare malac, jone bedo calo gitye ka bedo bulubulu. Acholi oye wek awac ni lok ma wuwinyo rwodi ma luwote gubedo ka loko-ni, an wiya po maber ni i nino dwe apar wiye aboro ma Acana obino ogurowa kany ma wan obedo i lapono-ni, rwodi me agego ma gin tye ka winya weng gimoko caden. An awacci en amiyo tam ni in pe igeng kacokke ma tye ka bino i nino dwe pyeraryo-ni. Pien lokki dong bedo calo dako ma oyac, ma in pe iromo gwoko latin i iye, wek kinywal loko ci ginen ni latin-ni mo latin dano lwange nyo ngo. Ento me neno ni kacokke obedo tye dok bino ka gengo rwodi woko pe ocito ka nga gini. Lok ango ma in imito ni pe kilok kacel-li? Tyen lokke ni an ma abedo i kacokke eno ni awaco bene apenyo ni nen ba koko kodi tye. Wan myero wange ni Acana en ki lupacone, lutinne, omegine En gin mo keken ma timo i lobo nongo keto nying ni onen David Acana. Gin mo keken ma Acana timo pi lupayira keto ni Rwot onen David Acana. Ento gin mo keken ma wok ki i cinge pi Acholi ma en tiyo ki stam onyo rwom ni lawi rwodi eno jami pa Acholi. Tyen lokke ni myero wunge ni diki ka Acana bibedo peke ba telle dok obibedo tye i kin ot pa Acana ki luker me pa Ayeta ki Acholi pien jamine Acana pe mito yarone ka maleng. An abedo ki Acana apenye ni it ma jami pa Acholi en aye ngo tye ngo en owaco tye mutoka aryo ma bene mutoka nongo kicato ineno macalo Acholi oye lok ma an awaco ni pe lok goba. Rwodi ma wabedo kwedgi gimoko caden. Ka jo ma guwinyo ca okene jami mukene mubedo ka timme ka longo pien an acung i ada. Lok mubedo ka longo bene pe lok me ker, lok ma pire tek, lok ka Karamojong ni nate tye, ajendane tye, lok me bunga ma wun wungeyo ni abedo ka lweny matek adada i agago kany. An aromo bedo pe i kacokke nini? Oweko macalo Acholi oye ni alokaloka-ni kobed tye wek kicak neno kit ma ker kwaro myero guti kwede ka bino wok wa i kom rwodi ki wek rwodi weng gulwokke ki moo. Wan alokone bene peya kiwira. Eh? Rwodi ma kikwanogi pyerabic ki wiye-ni angeyo maber ni pe o pyeradek ma guwire. Ka kiwaco kitim ki kweda ci binongo ni rwodi pe o pyeradek ma gulwokke ki moo pa coli kikome. Tyen lokke ni ka rwot moni timo gin ma pe rwatte cito cato acoli ka nga gin tyen lokke ni kare pe ki laa i kome. I ada wuye wek awac ni i acoli gin ma Rwot onen David Acana me pa Ayeta obedo ka timo myero wunge gin ma weko kede rwodi me agago kany girwenyo. Lok me coyo ki kwaro macalo biacara-ni rwodi gimoko weng ni minatte mo peke ma Acana okelo i nyim rwodi kadi ki i ker kwaro kuca ni wan wamito ni kicit ico rwodi kit man. Acana okano o paka waneno rwodi ma gin tye ka koko-ni pud kitimo ki kweda ka bene kiculo acula ka lok okati ka maleng kudi ka man-ni pi kare malac coko weng jami ma Acana ngeyo kene. Me aryo wa ngom ma ineno ladit lobo omiyo-ni Acana okwero me yaro bot rwodi mukene. Wiya po wa i cawa ni rwodi me agago labolle botwa kany waco ni ngom pa Acana pien gin pe ki ngec i kom ngom eni. Man mung ma omyero wunge ni Acana okano woko pire kene i cwinye ki jo mo manok ma en nongo ngeyo. Oweko ka owinyo pud kacokke mo ma kilwongo i wi alii, kacokke ma en olwongo i nino aboro gulu-ni meno kacokke me wi alii. In ma kiryemi woko mono pud itye ki kero me, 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 me lwongo kacokke? Hmm? Ryemo jo mukene lok mapol. En odong i cik kikome nongo dong pe tye ada dok bene pe cung. Ka rwodi bene mukene pud gucito gumoko ni Acana aye nongo ngomi cati. Lutwa ka an Casimir atye won kom nyo atye headmaster me cukul mo ni agamo gin mo ni pi cukul aketo stamp pa cukul bene iye acoyo ni headmaster ongom Casimir jami ni bedo mega eh mito kinge kite me poko apokapoka eni ma kombeddi tye ni oweko nenona ma pire tek. En aye an alego Acholi. Pol dano tye ka lok ni lawiny, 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 lawiny. An angeyo maber ni lawiny pa Acholi eni neno wan dong watye iye ni ba. Watye ka kwanyone ki malo aye me dwoko piny. Wan watye ka loko lok tua. Lawiny pa Acholi adi ma dong kiyaro malo? Ngom pa Acholi adi ma dong kitye ka kidone? Wun wuneno ka lurok obino i Acholi kany, gin ma lurok timo i Acholi kany ni time tika in icito i lobo ma tye i dyere kuca in itimo? Paco pa Acholi kodi lurok tiyo tic mo keken akara, Acholi goro tye acel keken. Ka en mito neko Acholi, kel mere lim. Baca poko Acholi o, kit wuneno kodi tye ka poko rwenyo rwedi mukene-ni. Eh? Cung i ada, kadi in Rwot ma ca okene giti mo pe, cung pi kaka kit ma iwinyo lawota owaco kwede-ni. Oweko i ada doro pacowa tye ka ngayowa-ni, pien cik mo ma doro ker kwaro peke ka bino wa gudo wa kita, Acholi myero gukwo kwede ki jamigi. Mong tye madongo, mong tye madongo ma Acholi peya ongeyo, ma dong koni otimme. Jo mukene ma ineno makke i kom acan-ni, pien jami ma gutimo madongo-ni gingeyo ni diki ma yayare woko ka maleng, wa odigi weng gibicato woko. Oweko bene koni ajikkine nyo ajikki ka lokka waco ni ka gire jemo bibedo tye, ada ee, miti madit bikwedo koko eni-ni. Ka ngat mo waco ni gamente aye tye ka miyo tam ni a rwodi eni ma gin tye ka koko-ni me cobo mitigi meno goba, meno goba. Wan watye ka cung pi kaka, wape ka cobo miti pa ngatti mo. Ka dong ajiko lokka luwiny redio ki rwodi, cawa tye marac. Wuye man tye calo kwena ne awaco ni ngat mo pe tye ka miyo kony. Ka in iwinyo cwiny ngat tye ki namba na go cim bote ni atim ngo? Kadi ikwanyo ciling alip acel wamiyi namba ma nongo in icwalo konyi iye. Man ni pe ginwa, pe wacwalo i otwa, wadiki maca kadi ka kimoko cik ma kiyero ngat mo ni kiketo i cik kite wa ni en acana bene ka mito ni ba mito dugo ni ba Kubin wan oromo dwoke ento nongo i cik ma dong Acholi ki rwodi gumoko pe bedo ata kite eh? En oloko mo peke ento nongo kiketi i tum mutoka ma dong Acholi gumoko en in dong icito ka dwono. Pe kombeddi in icimo ngat mo ni lalub kora ka owinyo kwedi kite ker kwar tye kwede ico kudiki icimo lalub kori ka otelle wun kede ma pe odwoko balany maber onyo otelle i lok adaka odiki loko eh? En kite ker kwar tye kwede eno eh? Lim mo keken ma donyo i ker kwaro ngat mo tye ki accountability ne ka rwodi gucito kun inongo alip pyeraboro alip miya acel ki pyerabic ipiko iye aa lok mo dong peke kun paco tye ka to man ni en aye gin ma olo an atamo ni myero awaci ma lukke ki kite tye kwede ka rwodi bibare ci nongo wun acwali pe wuloko lok ada ka wumito ni rwodi guribbe wuye wek giwot kacel i ada rwodi pe romo bare. Ento ka wun Acholi pe wukatti woko ka maleng, ci rwodi bare, pien rwodi nino ba pe obedok i biacara pa cana-ni. Kiwek acana kucung ki biacarane-ni, kiwek gamente kunge acana kucak culo biacara ma en ocoyo ki ker. En cung ni en etye Acholi, rwot Acholi ki ker kwar anga gin oweko gamente pe tye ka miyo kare. Tin wan dong wamiyo rukca ngec bot gamente madit ni kiwek acana ki biacarane-ni kucak culo mucoro bot gamente. Eh? Man gin ma wabilubo kore ki kore ki kore. Man en olu gin ma atamo ni omyero awac pi cawa marac eno. An apwoyo matek tutwal. Alright. Wapwoyo tutwal. Wawinyo lok mabeco ma obedo ka kati bot in ki i acakkine nio.